Nyob zoo ib tsoom saib tsoom mloog, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv sawv daws txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no yom. Tau peb hnub no kuv kuj tsis tau los no ntsib peb sawv daws sib tham rau saum huab saum cua no thiab. Yog li no hnub no kuv kuj qee tau ib qho sij hawm los nrog peb sib tham nyob rau saum huab saum cua no thiab. Hnub no kuj tsis muaj dab tsi thiab yom, kuv kuj npaj tau ib nyuag lub no tswv yim los yog lub lag luam yuav coj los qhia rau peb seb nej tsoom saib tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus nej ho puas xav hloov nej lub neej yom. Yog nej xav hloov nej lub neej no ces los koom kuv daim clip video no, kuv yuav coj ib lub lag luam los qhia rau peb sawv daws thaum pib mus kom txog thaum xaus seb nej puas hloov pauv tau nej lub neej na. Hnub no kuj tsis muaj dab tsi thiab, kuv npaj tau ob yam no ne, ib yam xwb yom, ib yam tsis yog ib yam, tsis yog tias kuv muaj nyiaj kuv yuav muab coj los qhia rau nej tias kuv yuav muab coj los xu tua rau nej yom, tsis yog li ntawd. Tab sis kuv yuav coj ib lub lag luam los qhia rau peb tias peb yuav hloov peb lub lag luam, peb yuav hloov peb lub neej tau li cas no na yom. Ua neeg nyob yus hloov yus lub neej tau na. Yus yuav hloov yus lub neej ces nyob ntawm yus hloov xwb, lwm tus hloov tsis tau yus lub neej. Nyiaj na nyiaj hloov tau, tab sis mas koj yuav xaiv txoj lag luam li cas koj thiaj muaj nyiaj nplua nuj tau yom. Ob daim nyiaj no, daim no yog nyiaj dab tsi nej puas paub no? Ob daim yom. Kuv muab piav thiab hais tias peb yuav hloov peb lub neej peb yuav xaiv txoj lag luam li cas peb yuav hloov tau, tsis yog tias kuv muaj nyiaj coj los xu tua no hais tias yog muaj nyiaj muab coj los xu yom, tsis yog li ntawd na, nej txhob nkag siab li ntawd. Kuv kuj yog ib tug neeg tsis muaj nyiaj thiab ces kuv lam muab qhov no los ua piv txwv los yog ua tus yam example na yom, example rau peb hais tias peb yuav xaiv txoj lag luam li cas, peb yuav mus khwv nyiaj li cas peb lub neej hloov tau no na yom. Kuv nyob teb chaws Nplog ces daim no nyiaj nyob teb chaws Nplog na, nyiaj kij no, daim no nyiaj dollar, tiam sis mas peb nyob hauv lub qab ntuj no peb tuaj yeem khwv tau nyiaj li peb lub teb chaws thiab peb tuaj yeem khwv tau cov nyiaj dollar no thiab na yom. Kuv qhia peb li no, peb yuav xaiv peb txoj lag luam mus khwv lag luam yuav nyiaj dab tsi peb thiaj hloov tau peb lub neej. Luag tej neeg nplua nuj ne luag khwv li cas luag thiaj nplua nuj tau na yom. Peb cov neeg txom nyem ne peb yuav hloov peb txoj kev xav, peb yuav hloov peb lub neej li cas es peb thiaj mus caum tau luag tsis cuag li luag los kom hloov tau lub neej me ntsis no kom txhob txom txom nyem heev no. Li no na, ces daim no yog daim nyiaj loj tshaj plaws nyob rau teb chaws Amelikas, lawv tsuas yog muaj daim nyiaj 100 dollar xwb na, 100 dollar li no na. Li no ces paub kawg, 100 dollar. Ho daim no ces daim nyiaj kij, teb chaws Nplog siv daim nyiaj kij no yom. Daim nyiaj no, sib txawv deb na. Daim nyiaj teb chaws Nplog loj tshaj plaws ces daim nyiaj 1 xees no na, tus lej nyiaj loj tshaj plaws. Tiam sis muab daim no coj mus pauv daim no ces pauv tsis laib, muab daim no coj mus pauv daim no ces pauv laib ntau daim heev na, 10 tawm daim nkaus na. Yog li no kuv thiaj li muab coj los ua tus yam los yog ua piv txwv rau peb seb peb yuav hloov peb lub neej tau li cas, peb yuav mus khwv cov nyiaj dab tsi peb hloov pauv tau peb lub neej no yom. Yog li no ces peb saib, kuv muab saib rau me me no tsis yog tias kuv muab coj los xu tias kuv muaj nyiaj, luag tej muaj nyiaj txog lab lab dollar luag thiaj muab xu, ho kuv muaj ib daim no cov kuv tsis muab xu, nej txhob muab nkag siab li ntawd. Es kuv muab qhia hais tias peb yuav hloov peb lub neej tau li cas, peb yuav xaiv peb txoj kev khwv mus li cas no na yom. Teb chaws vam meej npaum ntawd, teb chaws Amelikas vam meej npaum ntawd lawv nyuam qhuav siv daim nyiaj txog 100 xwb na. Es peb nyob teb chaws Nplog no peb twb siv daim nyiaj txog 1 xees no na yom, peb yuav ua cas peb lub neej thiaj hloov tau na yom. Yog peb nyob teb chaws Nplog peb yuav khwv li cas peb hloov tau na. Kuv muab ob daim nyiaj no los piv txwv rau peb xwb, peb yuav hloov peb lub neej es seb nej puas kam hloov li kuv na. Kuv hloov ces kuv xav li kuv xav thiab kuv ua li kuv ua ces no kuv kuj tsis tau hloov laib ntau npaum li cas, tab sis zoo nkaus li kuv ho kaj siab thiab zoo nkaus li kuv ho ua tau zoo nkaus li raws li kuv lub siab xav tsawv tsawv no na yom. Tsis yog tias kuv muaj nyiaj nplua nplua nuj kuv muab coj los xu los yog tias kuv tau ib nyuag qho nyiaj kuv muab coj los xu rau peb yom, tsis yog li ntawd, nej txhob nkag siab ntawd. Vim tias kuv muab ob daim nyiaj los piav thiaj tias nej lub neej lawm yav tom ntej nej yuav xaiv nej txoj lag luam li cas, nej yuav khwv li cas, nej yuav ua li cas es nej thiaj hloov tau nej lub neej txom txom nyem, niaj hnub mus ua liaj ua teb, niaj hnub mus khwv es nra nce toj nqis hav, ua liaj ua teb rau kwj deg kwj ha na yom, nej yuav hloov tau ua li cas es nej thiaj hloov tau nej lub neej no na yom. Es kuv thiaj muab ob daim nyiaj no los ua piv txwv rau peb saib xwb. Ces ntawm kuv no ces kuv twb yav tag los ces kuv khwv nyiaj kij na yom, khwv nyiaj kij ces nyiaj kij mas koj khwv ib hnub no ces 50 phav mas twb yog laib ntau ntau lawm, 50 60 phav los 1 xees mas twb yog laib ntau ntau lawm yom. Ces yus muab khwv li ntawd ces tsheej hli los zoo nkaus kuj tsis laib nyiaj ntau li na yom. Ces tam sim no ces kuv thiaj hloov hais tias yus lub neej txhob mus khwv nyiaj kij, yus tseem nyob teb chaws Nplog siv nyiaj kij los yus txhob mus khwv nyiaj kij lawm, nyiaj kij no khwv ua rau yus lub neej vam meej mus tsis tau. Yog muaj tau hauv kev khwv laib ntau ntau los koj tsij mus khwv thiab, ho yog khwv li peb neeg ua liaj ua teb ces khwv tsis tau na yom. Peb hloov khwv nyiaj dollar na, nyiaj dollar ces koj khwv laib me me coj los pauv rau nyiaj Nplog no los laib ntau ntau os. Ces yog li no hnub no kuj tsis muaj dab tsi thiab, kuv kuj muab ob daim nyiaj no los piav thiaj. Txawm nej nyob teb chaws Thaib teb chaws Nyab Laj los nej muab daim nyiaj no, daim nyiaj no yog nej daim nyob nej lub teb chaws daim pas tas nyiaj dollar no, muab piav thiaj tias yog teb chaws Amelikas daim, daim muaj nqis na yom. Nej yuav xaiv lub lag luam mus khwv nyiaj kij los yog nyiaj Nyab Laj los yog nyiaj Suav los yog nyiaj Thaib nyob ntawm nej nyob nej lub teb chaws yom. Ho cov nyob teb chaws Amelikas ces yeej paub tias lawv khwv nyiaj dollar lawm yom. Peb nyob teb chaws Nplog los peb yeej muaj peev xwm mus khwv tau nyiaj dollar ib yam nkaus lawv nyob teb chaws Amelikas, tiam sis mas txoj hau kev mus khwv nws muaj tsawg txoj me ntsis yom, tab sis mas seb koj puas muaj peev xwm mus khwv tau xwb, yeej muaj txoj hau kev mus khwv tau. Xws li ua lag luam online, muag khoom online, ua YouTube, ua Facebook, ua lag luam nyob rau saum huab cua, ua lag luam online no na, nyiaj txiag online ib yam ua lag luam ntawd na los yeej yog khwv nyiaj dollar tib yam nkaus nyob ntawm koj lub peev xwm xwb. Pauv nyiaj pauv txiaj nyob hauv es los yog website ub no los yeej yog khwv siv nyiaj dollar khwv nyiaj dollar ib yam nkaus. Yog li no ces koj xav hloov koj lub neej na yom, ces koj yuav tsum mus xaiv txoj lag luam khwv nyiaj dollar mas koj thiaj pauv tau koj lub neej os. Ho yog koj mus xaiv txoj lag luam koj khwv nyiaj kij ib yam peb ua kav mab kom no ua zog nyob teb chaws Nplog no los ua no hauj lwm rau tej nyuag npaum li xav ub no lawv muab nyiaj kij na ces yus ib hlis mas yeej laib 2 lab 3 lab 1 2 lab lawm yeej laib ntau, tab sis mas yog muab thiaj ua nyiaj dollar lawv ib hlis no lawv twb laib yog 1000 2000 los yog tsib rau pua xya yim pua ces yus lawv nyuam qhuav laib ntawd xwb, yus twb laib 1 2 lab lawm na, los yus twb tsis laib cuag li lawv na yom. Ces yus yuav tau hloov yus lub neej mus rau yus txoj kev khwv hais tias yus mus khwv kom yog cov nyiaj muaj nqis thiab, es kom laib me me xwb los muab pauv rau yus cov nyiaj teb chaws no ces twb laib ntau ntau ces yus thiaj hloov tau pauv, yus thiaj hloov pauv tau yus lub neej na. Yog li no ces kuv muaj ib lub lag luam yom, ib lub lag luam kuv xav muab coj los qhia rau peb thiab es seb nej puas txaus siab mus ua lub lag luam no khwv nyiaj dollar na. Yog nej hais tias txaus siab nej xav mus khwv cov nyiaj dollar no na, nyiaj dollar kuv muab los saib no, muab rau peb saib no, ces nej los ua na, los ua tsis yog kuv muab nyiaj xu nej os, tias no kuv muab nyiaj kuv xu nej, kuv muab coj los xu qhia ntiaj teb, tsis yog li ntawd, kuv tsuas yog muab piv txwv hais tias kom nej xaiv, nej ua zoo xav, nej xaiv nej lub neej thiab nej xaiv nej txoj kev xav, nej xaiv nej lub hom phiaj los yav tom ntej yuav ua li cas nej hloov tau nej lub neej no xwb yom. Nej yuav tsum hloov li kuv xav li thiab kuv hloov no nej thiaj li pom tau tias seb nej puas yuav pom tau li kuv pom na. Ho kuv mas kuv hloov li no ces kuv xav tias kuv hloov li no ces kuv pom tau tias zoo nkaus kuv lub neej ho laib me me xwb ntag, tab sis yog kuv coj los pauv ua nyiaj kij ces zoo nkaus laib ntau ntau lawm no na yom. Ces ib hnub no yus twb laib yog no ib yam xus mus li hais tias 10 tawm dollar xwb xav, tab sis muab thiaj ua nyiaj Nplog ces twb yog 1 xees tawm 2 xees ntawd na yom. Ces yus kuj tsis khwv npaum li yus mus ua dag ua zog nyob rau teb chaws Nplog, yus kuj tsis khwv npaum li yus mus ua dag ua zog nyob rau teb chaws Nplog no thiab ua hauj lwm nyob rau teb chaws Nplog no thiab, yus tsuas khwv tham ma das nyob dawb ntau los kov xov tooj ntau xwb na yom, los zoo nkaus kuj ho laib nyiaj thiab no ces zoo nkaus ib hnub yus twb laib npaum li ntawd ces kuv thiaj muab lag luam no hais tias yuav coj los qhia rau peb, leej twg ho txaus siab los ua lag ua luam los khwv nyiaj hauv online no los hu tuaj rau kuv ib yam kuv tus npawb xov tooj kuv sau no na yom. Kuv kuj yaum yaum kuv cov kwv tij kwv npawg los cov muam lawv kuj los ua lawm yom, lawv kuj los ua, lawv thaum lawv nyuam qhuav los ua mas lawv kuj ntshai tias tsam kuv dag lawv no thiab, tiam sis lawv los ua ces zoo nkaus txhua txhua hnub lawv laib nyiaj na, ces lawv kuj zoo siab thiab na yom, lawv kuj zoo siab thiab no ces lawv kuj no niaj hnub ua niaj hnub nqis peev, muaj tej tug ces lawv tseem no ua heev tshaj kuv thiab, ua laib ntau tshaj kuv thiab, kuv poob qab lawm thiab no yom. Ces yog li no nej cov saib cov mloog leej twg pom kuv daim video no es txhob ua siab deb hu rau kuv thiab xav ua luam yuav nyiaj dollar ces hu rau kuv na. Kuv xam maj coj nej mus khwv tau nyiaj dollar ib yam nkaus li nej nyob txawv teb chaws thiab yom. Yog nej txaus siab ua lawm, ho yog nej ho tsis txaus siab ua los kuv kuj tsis yuam nej thiab, kuv kuj tsis npam qhav nej, kuv kuj tsis chim rau nej thiab yom. Nyias txaus nyias siab, txog peb txoj lag luam no khwv nyiaj dollar no ib yam lag luam huab cua xwb na, es kos xov tooj los yog tias siv xov tooj ua lag luam los yog tso nyiaj pauv nyiaj ntawd xwb yom. Es nws yooj yooj yim, nws muaj peb lub lag luam no ces muab hais ces ua lag luam nyiaj huab cua na, es leej twg txaus siab no los hu tuaj rau kuv es kuv mam li qhia peb, mam li ho ua es qhauj los yog tias mam li ua npe hnab nyiaj, mam li coj nej peb muaj ib lub tsev kawm thiab ces kuv mam li coj peb sawv daws mus kawm. Kuv pom tau tias kuv cov kwv tij kwv npawg thiab cov muam lawv sawv daws lawv los ua ces lawv yeej mus tau thiab ces kuv los kuv yeej yog tus xub mus ua thiab ces kuv los kuj muaj ib co meb lawv ua ces lawv qhia kuv thiab, thaum xib thawj kuv yeej tsis ntseeg thiab tiam sis kuv mus ua kuv pom tau tias tau nyiaj tiag tiag li, yeej tsis dag li. Ces niaj hnub no ces yus tseem txom nyem tsis tau muaj nyiaj muaj txiaj los zoo nkaus li hauv yus lub siab lub ntsws na cia li xav tias yus yog ib tug neeg zoo nkaus li ua tau li yus lub siab xav. Yog tias lub lag luam no xob tuag los yog vam meej mus los yav tom ntej na ces tsis hais ntev na, 2 xyoos los yog 3 xyoos ces txhua tsav txhua yam yus ntshaw ces yeej yuav tsum tau li yus lub siab xav xwb yom. Nej tseem ntseeg thiab tsis ntseeg kuv los nyob ntawm nej xav. Kuv xav tias leej twg los pom kuv daim video no ces kuj yog ib qho zoo thiab. Ho nej ho ua tiag tiag no ces nej yuav tsum tau li kuv ua xwb. Es nej xob me siab na, es kuv twb ua tau kuv thiaj coj los qhia nej. Ho nej ho tsis ntseeg los tej zaum kuv kuj tsis pom qab chim nej thiab, kuv kuj tsis pom qab yuam nej thiab. Nyob ntawm nyias txaus nyias siab ua xwb yom. Tej kev lag luam no yus kuj tsis yuam leej twg, kuv tsuas yog muab coj los qhia. Kuv pom tau tias peb cov Hmoob txom txom nyem ua liaj ua teb tau ob peb phav xyoo los yog tias tau ob peb tiam no na yom, es peb tseem ua liaj ua teb, peb cov nyob ntuj qub qab no ho cov lawv mus nyob rau teb chaws vam meej teb chaws Amelikas los yog lub teb chaws vam meej na yom, ces lawv pauv tau lawv lub neej lawm, lawv txawj lawv ntse thiab lawv muaj nyiaj muaj txiaj muaj tsheb zoo hlo caij. Ho peb cov nyob teb chaws Nplog no ces muab hais ces yav ntuj qub qab no xwb, tsis yog teb chaws Nplog, yav ntuj qub qab, ntau ntau lub teb chaws rau yav qub qab no ces peb yeej tseem txom nyem heev. Nyab Laj teb los Nplog teb Thaib teb, cov Thaib teb mas lawv ib nyuag qhais zog peb cov Nplog teb thiab Nyab Laj teb, peb cov nyob ob lub teb chaws no peb tseem txom nyem heev. Yog li no nej leej twg ho los pom kuv daim video no los txhob ua siab deb thiab, nej cov ho nyob txawv teb chaws nej ho xav los ua los tau na, los ua tau. Nyob teb chaws Amelikas txawv teb chaws los ua tau, nej nyob teb chaws tim nej mas nej haj yam muaj nyiaj ntau, nej haj yam tso ntau mas nej haj yam laib ntau xwb thiab. Peb lub lag luam no ces nws muaj ib yam ua lag luam pauv nyiaj tso nyiaj yom, ces tso yam muaj ib lub hnab nyiaj no yom, tej zaum lub hnab nyiaj 300 los lub 500, lub 400, lub 800 los lub 600, 900, lub 1000 los tshaj ntawd tseem muaj na yom, tseem muaj ntau. Yog nej xav paub tiag tiag no hu rau kuv, kuv mam li ua tib zoo qhia. Kuv tsuas yog los ua daim video no qhia rau peb sawv daws kom sawv daws paub hais tias muaj lub lag luam zoo zoo no. Tsis tas koj yuav kawm txawj txawj ntse ntse no, peb lub lag luam no kuv twb yog ib tug neeg tsis txawj tsis ntse, yog neeg liaj neeg teb kuv thiaj los ua tau. Nej txawm yog cov neeg ua liaj ua teb tsis paub ib tug ntawv li cas li los nej tsuas muaj lub xov tooj ces thiab nej txawj kov xov tooj saib YouTube saib Facebook nyob ub nyob no li ntawd ces nej yeej ua tau ib yam kuv ua. Kuv yog ib tug neeg twb tsis paub dab tsi thiab, ib tug neeg ruam ruam xwb thiab muab hais na, tsis neeg liaj neeg teb ua liaj ua teb xwb thiab ces kuv tsuas muaj lub xov tooj los kov, muaj lub xov tooj los ua ces nqis peev rau hauv ces txhua txhua hnub koj cov nyiaj ntawd nce xwb yom. Koj mus no txog sij hawm ib yam ib hnub ntawd yog koj nqis peev lawm ces ib hnub ntawd lawv yeej laij nyiaj rau koj ib hnub, yog koj nqis ntau ces laib ntau, koj nqis tsawg ces laib tsawg yom. Koj nqis txog phav dollar lawm ces yeej laib ntau, yog ib hnub no twb yog li 50 60 phav thiab. Ces yog hais tias txog 20 lub hli na yom, koj nqis li 1000 no 20 lub hli ces koj twb laib 40 phav dollar ne. Peb nyog neeg txom nyem nyob rau teb chaws ntuj qub qab no, peb nqis peev kaum tawm nyuag lab no, ib lub xyoo ntau los yog 20 lub hli xwb peb twb laib txog peb plaub puas lab ne, nej hais puas tsim nyog ua mas yom? Tsim nyog lawm yom, peb khwv tau no, txij li yam thaum kuv loj txog niaj hnub no kuv twb khwv tsis tau txog ib zaug tias laib txog puas lab ne yom. Ces yog lub lag luam no twb muaj zoo mus li no na yom, ib ob nyuag xyoo txog puas lab ne, yog leej twg tsis ua ces tej zaum tus ntawd yog hmoov tag lawm yom. Lub ntiaj teb no ces tsuas muaj hmoov zoo los txij li no xwb na. Ces peb yug los ncav lub sij hawm no, lub sij hawm muaj internet, muaj technology thas xab mais no ces muaj xov tooj xov hlau ub no los rau peb siv no ces yog peb muaj hmoo heev li os, tsis zoo li peb niam peb txiv peb pog peb yawg lawv yug los tsuas yog tias sib tham, xov tooj twb tsis muaj siv thiab, sib tham sib qhia ib tug nyob ib sab ntuj mas tseem taug kev mus ob peb hnub mam li mus sib pom no yom. Peb ces tam sim no tseem nyob thoob lub ntiaj teb no los peb xav nrog tham peb xav ntsib ces peb hu mus ces yeej sib pom kiag, tsuas yog sib tuav tsis tau, sib pom kiag sib tham tau li no tiag tiag li na yom. Nej saib kuv thiab kuv ho saib nej thiab yom, nej saib kuv no yom. Ces teb chaws vam meej no txoj kev khwv nyiaj los yeej vam meej thiab, tab sis yus tsis paub xwb, yog yus paub lawm ces yeej vam meej thiab khwv tau yooj yooj yim li tej technology los tej internet no thiab yom. Nej txhob ua siab deb thiab, leej twg ho xav khwv nyiaj los kuv tsis hais tias tus txawj txawj mam los khwv yom, tsuas koj muab xov tooj kov koj saib li yam kuv niaj hnub no kuv hais lus no, saib YouTube no, saib Facebook no ces koj yeej ua tau, koj yeej khwv tau nyiaj tib yam nkaus. Yog leej twg xav hloov leej twg lub neej ces los ua na. Kuv yeej tsis dag nej li. Kuv twb yog ib tug neeg liaj neeg teb sawv ntawm liaj ntawm teb los xwb, kuv twb ua tau twb pom tau tias tau nyiaj lawm. Nej kav tsij los ua thiab, los hu rau kuv, kuv dag nej, kuv tsis qhia nej, kuv dag nej, nej mam li cem kuv. Txhob ua siab deb, kuv kuj yog ib tug neeg nyiam tham lus thiab coj los qhia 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 rau peb sawv daws los tus yam lawv tsis tau pom yus tsis tau ntseeg yus ces lawv kuj tias tsam yus dag, tab sis yam kuv hais kuv yuav nkaus cov muam peb txwm nyob ua ke ces zoo nkaus li lawv los, yus mas hais rau lawv, lawv los ua ces zoo nkaus tau tiag tiag ces lawv kuj zoo siab heev na yom. Ces thaum ntawd mam ho ua tsaug rau yus no ces yus kuj tsis xav tias, yeej tsis xav kom lawv ua tsaug, tsuas hais tias lawv hloov tau lawv lub neej thiab lawv hloov tau lawv tus kheej lawm xwb, lawv mus tau ib kauj ruam ntawm txoj kev vam meej los ntawm txoj kev khwv nyiaj khwv txiaj. Yus ib niag neeg thas mas das, niag neeg liaj neeg teb tsis muaj a xij muaj no yus cia li los muaj nyiaj hnub nyiaj hli npej yooj yooj yim no no ces lawv, kuv xav tias lawv xav li ntawd los yus los yeej xav li ntawd na yom. Ces no yeej yog ib qho zoo rau peb sawv daws lawm no na. Ces nej leej twg tus ho mus kawm kawm ntaub kawm ntawv tsis tau hauj lwm ua los kav tsij los na, los ua lub no tseem tau tshaj koj mus ua hauj lwm na, tseem tau tshaj lawv cov ua YouTube yog koj los ua tam sim no yom. Koj nqis ib ces lawv muab peb ob npaug ntxiv rau koj ces koj laib no peb npaug nkaus ces, tiam sis mas lawv kuj tsis pub koj siv rau qhov nyiaj tam sim ntawd, lawv muaj kas no rau koj siv li 20 lub hlis lawv pub koj rho, tiam sis mas lawv kuj muab paj ntsig txhua txhua hnub rau koj thiab txog lub sij hawm lawv pub koj txhab koj qhov nyiaj ntawd kom lawv muab paj ntsig ntxiv rau koj na los no lawv tuaj yeem ntxiv ntxiv rau koj ces koj pov nyiaj nws txawj loj txawj loj na. Yog koj muab rho los siv no ces nws tsis txawj loj yom, nws tsis txawj loj nws tsuas tag zus tag zus xwb thiab. Tiam sis no muab hais ces yeej laib ntau kawg na, muab hais laib ntau tshaj ua YouTube ua ub no lawm thiab. Kuv ua YouTube no kuv lam ua kom peb sib pom, ua tsis laib nyiaj na, lam ua los sib pom sib ntsib, li yus kev lom zem ub no xwb yom. Yuav ua kom muaj nyiaj ces yus cov ua YouTube tom qab no ces peb cov no ces zoo nkaus kuv yeej ua tsis laib nyiaj li, ho lawv cov lawv txawj txawj lawv keej keej lawv kuj ua tau nyiaj thiab. Ces yog li no kuv muab lub lag luam no los qhia na, nej sawv daws txhob ua siab deb thiab. Ib ob hnub tom ntej no kuv yuav coj kuv cov nkauj cov muam los kuv cov kwv tij npawg sawv daws los nrog peb tham ib thib tias lawv los ua lag luam ne lawv puas zoo siab thiab lawv puas tau nyiaj tiag tiag rau peb sawv daws saib. Nej ho txaus siab no los kav tsij hu rau kuv tus npawb xov tooj no na, hu los nrog kuv tham kiag thiab. Yog kuv tsis coj nej kuv tsis no qhia nej ces nej mam cem kuv. Ho kuv los tham no ces kuv tsuas tias kuv muab lub lag luam khwv tau nyiaj dollar, yog nej xav hloov tau nej lub neej, nej xav hloov kom tau nej lub neej mus ib kauj ruam los yog kom muaj nyiaj muaj txiaj muaj tsheb muaj vaj tsev zoo nrog luag nyob ces los nrog kuv ua na. Ib xyoos ob xyoos tom ntej no ces kuv pom tau hais tias txhua tsav txhua yam nej ntshaw ces nej yuav ntshaw ib yam nej tau lawm thiab nej ntshaw li nej txoj kev xav tau lawm, vim tias kuv twb sim kuv thiab kuv twb ua kiag los twb tau lawm kuv thiaj li coj los qhia. Kuv tsis yog ib tug neeg yuav tau lam hais lam dag nej thiab. Yus nqis peev txhua tsav txhua yam mus yus yeej xav kom tau, ho yus mus dag luag los yus kuj ntshai ntshai puas koob puas npe, twb tsis yog ntshai na, yus yeej ntshai tsam puas koob puas npe no yom, yus mus dag luag ces yus yeej tsis dag. Lub lag luam no muaj tiag tiag li, nej tsis ntseeg los nyob ntawm nej xav. Yog leej twg muaj hmoo tiag, leej twg ua tiag, ces txhua tsav txhua yam leej twg yeej yuav tsum tau. Lub lag luam no nej ho muaj peev xwm, nej ua tiag los nej tseem tshaj kuv thiab na, nej tseem ua tau tshaj kuv thiab. Nej muaj nyiaj muaj kub ntau los nej tseem ua tau tshaj kuv thiab. Kuv tsuas muab los qhia, nej cov paub los kuj ho thov zam txim, nej cov tsis tau paub los kav tsij los ua na, los ua txhob ua siab deb. Kuv hu los nrog kuv tham, kuv yeej qhib siab qhib ntsws qhib sij hawm rau peb sawv daws los sib tham kom peb sawv daws hloov tau peb lub neej lawm yav tom ntej kom txhob txom txom nyem li yav tag dhau los lawm. Vim yav tag dhau los peb khwv, peb niam peb txiv peb pog peb yawg twb khwv khwv ua liaj ua teb, tu tsiaj tu txhu ua txhua tsav txhua yam lawv twb hloov tsis tau lawv lub neej li yom. Yus mus yuav ib lub tsheb os, yuav ib ce khaub ncaws os, yuav ib yam dab tsi mas tej yam ntau no yom, ces tseem tshuav yus tseem yuav mus qiv ua nuj nqi thiab no ces nyuaj nyuaj li. Ces tam sim no peb yug los rau tiam vam meej tias muaj technology thaj xab mais li no lawm ces peb yuav tau hloov peb tus kheej thiab peb yuav tsum hloov peb lub neej thiab es peb thiaj mus tau lub neej tom ntej, peb thiaj caum tau lub ntiaj teb no. Lub ntiaj teb no nws twb tig ntau tsav ntau yam lawm, yog peb tsis tig ces peb caum tsis laib tom ntej no mus ces peb mus khwv ua daim liaj daim teb ces tsis tau noj lawm vim tias yus ua liaj ua teb ces yus tau ua ntau ntau ua ntau ntau los coj mus muag los pheej pheej yig xwb thiab no, tsis tau tsis npaum li cov lawv nyob dawb khwv na. Ces kuv muab xav xav no ces niaj hnub no kuv thiaj li los ua lag luam no ces kuv los ua lub lag luam no pom tau tias mus zoo heev ces kuv thiaj qhia rau peb sawv daws es nej txhob ua siab deb hu tuaj nrog kuv tham, kuv yeej yuav tsum coj kom tau nej mus ua kom tau li qhov kuv ua thiab yom. Nej kav tsij txhob ua siab deb na. Yog nej pom lawm kuv xav tias nej los ua tau ces ntshe nej yuav muaj hmoo heev ib yam li qhov kuv pom kuv ua niaj hnub no yom. Kuv yeej ua ntau daim video caw nej sawv daws tiam sis mas muaj tus ntseeg los ntseeg, tus tsis ntseeg los tej zaum tsis ntseeg vim kuv tshooj YouTube los kuj tseem me me thiab. Es pab muab kuv tshooj YouTube nej no pom kuv daim clip video no ces pab muab share mus rau nej cov phooj cov ywg los cov txheeb cov ze os, thiaj li tias tseem txom nyem xav hloov lub neej no yom. Share mus rau lawv saib thiab kom lawv ho pom kuv thiab lawv ho tuaj nrog kuv tham rau no yom, es seb lawv puas yuav hloov tau lawv lub neej tiag tiag thiab. Kuv pom tau tias lub lag luam no yog lub lag luam tiag tiag, cov ruam los yeej los ua tau, cov ntse ntse los yeej los ua tau ib yam nkaus, tus ruam ruam los yeej pib xum ib yam nkaus, tus ntse ntse los los yeej los pib xum ib yam nkaus thiab ua tau, vim lub lag luam lag luam tshiab tshiab, nws zoo ib yam npej li ib yam YouTube thaum nyuam qhuav pib kiag, yog tias koj nyuam qhuav ua no ces koj lawv nyiaj ntau ntau na, ces lub lag luam no nws twb pib xyoo 2018 ntawd los as, cov meb cov xib hwb loj lawv qhia peb na yom, ces zoo nkaus li yog thaum ntawd los lawm nej xav ua no ces los ua na, ces lawv twb ua tau npaum no xyoo lawm, cov neeg ua ces lawv twb muaj muaj nyiaj nplua nplua nuj lawm, tab sis peb cov paub tom qab no ces vim peb yog Hmoob tsawg tsawg ces sib qhia sib qhia sib qhia los txog niaj hnub no ces nyuam qhuav los txog rau peb lub teb chaws no tsawg tsawg leej xwb na. Yog nej hnov los kav tsij los ua txhob ua siab deb, yog yus xav hloov yus lub neej ces yus kav tsij hloov, tsis muaj leej twg hloov tau rau yus, yus tib leeg yus thiaj hloov tau yus lub neej xwb, ho lwm tus ces lawv hloov tsis tau yus lub neej. Yus lub lag luam no zoo zoo li no yus coj mus qhia lwm tus mas lwm tus lawv tseem hais tias yus dag li ub li no na, ua neeg nyob no ces yus tsis pom qab yuav hais li cas li lawm niaj hnub no. Ces tus ntseeg yus ces nrog yus ua ces tus tau ces kuj tau li yus thiab, ho tus tsis ntseeg yus ces ua ua mus ces tsis tau. Ib yam luag tej hais, thaum luag tsaj ces yus kav tsij nrog luag, thaum luag tsaj ces yus yuav tsum nrog luag tsaj, ib tsam luag tsaj tag ces yus tsis nrog luag tsaj ces yus yuav ua dev nuam yaj na yom. Ho thaum luag nthawv ces yuav tau nrog luag nthawv thiab. Yus tsis nthawv ces ib ntsis luag nthawv tag ob peb hnub ces pom luag tau zoo ces yus cia li ua dev sawv ntsia ntag. Yog li no na ces kuv thiaj muab lub lag luam no los qhia rau peb sawv daws hais tias thaum peb ua peb twb hais ces yog tus muaj siab muaj ntsws thiab tus xav ua tiag tiag xav hloov lub neej tiag tiag ces yeej ua tiag tiag lawm ces luag tsaj ces kav tsij nrog luag tsaj na. Lwm hnub yus thiaj li tau nrog luag, luag nthawv ces kav tsij nrog luag nthawv, lwm hnub yus thiaj li tsis ua dev sawv ntsia na. Kuv tsuas muaj lus li no los qhia rau peb sawv daws cov kwv tij Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias yog nej los ua lub lag luam ib yam kuv ua no lawm nej yuav txoj kev no cia siab lawm, yav tom ntej yuav tsis poob li, yuav tau li nej lub siab xav siab nyiam, vim kuv los ua twb tau lawm kuv thiaj li coj los qhia rau peb, nej txhob ua siab deb, es hu rau kuv na, nej txawm nyob lub ntuj twg lub teb chaws twg los nej los ua tau na. Peb muaj cov xib hwb keej keej los qhia peb, los pauv nyiaj pauv txiaj, los ua lag ua luam, lawv qhia peb ua ntu zus ua hnub ua hmo li, ces peb thiaj li pom tau hay paub tau hais tias peb lub neej no nws hloov pauv tau na yom. Kuv cia li hais rau nej, kuv cia li qhia nej hais tias kuv lub lag luam no ces nws tsis yog kuv lub, kuv tsuas pom paub lub lag luam no kuv coj los qhia rau peb sawv daws ces kom nej ua ib yam kuv ua thiab, nej tsis paub los noog kuv, qhov kuv qhia nej li qhov kuv paub tau, qhov kuv tsis paub los peb mam li mus noog peb cov xib hwb lawv paub paub lawv tau tau nyiaj los nplua nuj ntawd lawm lawv yeej tsum qhia tau peb thiab no na yom. Ces kuv kuj paub li qhov kuv paub tau no ces kuv thiaj qhia rau peb. Cov paub los thov txim thiab cov tsis paub los kav tsij los txhob ua siab deb na, es kuv los sib ntsib peb li no xwb. Ib ob hnub tom ntej no yog tias muaj sij hawm thaum twg ces kuv yuav coj kuv cov nkauj cov muam kuv caw caw lawv thiab kuv yaum lawv los ua lag luam no lawv los ua tau na, es kuv yuav caw lawv los nrog peb tham ib thib, tham ib thib tias los ua lag luam no puas zoo siab puas kaj siab thiab puas yuav tau nyiaj tiag. Qhov no mas kuv tham phwj rau cov tsis tau ua tseem los saib tsis ntseeg kuv na, ces cov ntseeg ces lawv seb lawv puas ua tau tiag tiag na. Yog li no ces kuv los ntsib peb tsoom saib tsoom mloog sawv daws li no xwb. Ntawm no kuv yog Pheej na, kuv yog Pheej nyob rau teb chaws Nplog ces peb los sib ntsib no peb mam sib ntsib dua rau lwm zaus. Foom kom nej cov saib cov mloog sawv daws txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, mus khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv kub los kom tau kub, kom tau li lub siab xav siab nyiam xwb yom. Peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaus, sawv daws nyob zoo, bye bye na.